Bankada CNRT kontinua preokupa ho Lei Grandes Opsaun do Plano ne'ebé oitavu governu hatama. Ida-ne'e atu demonstra de'it ambisaun governu ba gasta orsamentu, maibé la iha balansu ho kapasidade governante. Kestaun ne'e hato'o husi vise bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes, ba STL, segunda ne'e iha Parlamentu. Nia dehan kona-ba Lei Grande Opsaun i Planu ne'e governu hatudu de'it nia ambisaun. Tanba ne'e sira atu husu fiskalizasaun abstrata, maibé sei haree hela. Ba lei GOP, ami sei haree hela, ami sei haree hela. To'o iha ne'ebé para atu bele halo prosesu fiskalizasaun abstrata. Maibé sira iha serteza loos atu halo fiskalizasaun abstrata. Anu iha, sei halo. Nia hateten ema hotu hatete katak iha eleisaun tinan 2023 iha governu foun mai, bele iha polítika rasik atu haree ba nia área no medida sira. Saida mak governu hakarak prioridade ka presiza atu bele fó solusaun. Tanba ne'e Lei Grande Opsaun do Planu ladún relevante. Hatán ba kestaun ne'e, deputadu bankada Fretilin, Fabião Oliveira hateten, Lei Grande Opsaun do Planu ne'e foti husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Husi oitavu governu konstitusionál ne'e, nia, prontu, lei GOP ne'e foti husi lei enkuadramentu orsamentál, i mós husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Ita haree kuandu ita halo Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, ita haree katak entre 2012 ka 11 to'o 2030, 2020 ne'e ita buka rezolve ona kestaun balu, programa balu ne'ebé relasiona ho misi. Tuir nia, lei ne'e ba mandatu oitavu governu nian iha tinan 2023 de'it. Karik mosu fali governu foun mai lakohi uza, sira bele halo fali alterasaun tuir sira-nia planu no programa ne'ebé iha. Guilhermina Franco, STL News.